eh 1.86 quando vedi la benzina 1.86 ti viene spontaneo fare ahia permesso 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 per me via monovolume fiat monovolume fiat dove volo va grazie pronto pigro man è al telefono la signorina che be com'è bellele oh lele ma che bella giornata wii ma questo è il grand canyon 2 grand canyon permesso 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 ho perso chicco come si infila le sh nel traffico non si infila niente frate che dici ti butti un po sulla sinistra cosa nella mia corsia e poi vuoi anche venirmi addosso non me lo f***vo non mi frega non mi frega ho proprio voglia di fare una bella lettera venetemi addosso allora si vai a zii vai a zii vai ci passo vai vai piccolo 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 non mi chiudere non mi chiudere non mi chiudere ho dalla coprola orrenda neanche ma gli spazi sono molto più stretti di quelli che non c'è proprio spazio dove mi butto non c'è spazio ma mi dispiace pure far fermare le macchine sull'altra corsia perché io sto f***o sul motorino dovevo passare primo semaforo ah ma non ci si ferma sulle strisce non ci si ferma sulle strisce ah no eh guardi io dove passo grazie forza napoli forza napoli aia ma che bella giornata sorridi che ti passa questa è la fissa di oggi o le ma che bella giornata ti faccio appunto una capata al giorno e la capata di oggi è questa vorrebbe attraversare ma non si attraversa i fatti quale sta sfiorando queste macchine fai la persona seria ma sta parcheggiata questa macchina ma sotto al semoforo napoli napoli che posto magico napoli c'è nell'incrocio si è parcheggiato questo ma non ti fa strano a te non ti fa strano a te no ti sembra normale tappos però sta parcheggiato in un incrocio sotto al semaforo mie zavi vabbè chissà cosa le ha detto il cervello gli ha detto il cervello no sicuramente woman non è vero scherzo invece è vero ma invece no invece è vero oh oh eh ma ora nocce prima di buttarti però che palle porco o basta oggi in poi giuro che non bestemmio più ma sostituirò le bestemmie con cosa le sostituisco allora invece di mannaccia ma dico mannaccia cardarelle e non ci riuscirò mai sarà difficilissimo prego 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 e invece di porco ehi siri ehi siri oggi no però mi fai tenerezza così con l'ombrello ti fai da bastone ehi siri ehi siri ehi siri mannaccia ehi siri no non si ridorme ehi siri metti nico pandetta porco o basta oggi in poi giuro che non bestemmio più ehi siri metti nico pandetta appoo il casco signore il casco per lo meno alla bambina a te non fa niente sono la testa di casa non fa niente alla bambina si mi fanno male le palle per tutti questi fossi ti giuro ma è notturno sulla mt07 bello c***o voglio fare questo lavoro dove devo mandare il curriculum bello no ti giuro bello veramente eccomo si brutto mamma mia il bambino sul passeggino si fa passare sempre sempre vecchietti e bambini si fanno passare sempre quelli con la faccia di mt invece no solo contro il mondo per prendermi tutto a casa corri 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 a mamma guarda guarda che giungla c'è te che si butta motorini bambini con marbellillo ah diù ma mannaccia c***o mannaccia ma io ho frenato ma la ruota dietro non l'ha mantenuto quando mi faccio una sera penso ancora a te perché una p***a così non si dimentica ma tutti questi autobus marocano ma sono giganteschi contromano un piccolo contromano non fa mai male a nessuno spero tutto questo traffico riporta a fare contromano purtroppo non vorrei farli però mi vedo costretto mi infilo mi infilo se mi fate spazio io mi infilo giuro guarda che è questa ammasso di motorini qua vai vai prima tu vai ora io tocca a me vai ma p***a di rice il traffico e da quando si però mica mi fai stare mezz'ora fermo qua no vero amore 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 grazie amore un bacio e creaturo i bambini di nuovo di nuovo lui bella cazzo ma non voglio come si fa questo lavoro io tu con questo mercedes sei poco adatto perché come devo passare tu con la smartina invece ti voglio tanto bene invece guarda ecco qua ho comprato di tutti quanti la smartina eh però guarda tu cioè non ti puoi mettere fianco alla macchina levati porco eh già oh ma tu ti fidi di me cioè ma ti fai a casa frate ah rosso eh ma ma se nessuno lo rispetta il rosso io mi butto però ma c'ha piede ahahah eh vado di farci a piede ahahah oh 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 tu non lo dare uroccio quando ti butti tranquillo ah ma poi senti che aria di di smog aria di scarico di macchine motorini bella mamma mia bella mamma mia mamma mia ahahah ma chi sembra quando la motocp partono tutti quanti insieme allora che caldo che caldo fatemi uscire vi prego mamma mia caldo caldo e puzza di me ahahah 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 eh eh frate io già non vedo niente poi ti butti pure avanti ma cosa è un raduno diiii di polizia qua mamma mia paura ahahah ahahah non vedo niente ahahah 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 sto camminando con un solo occhio è molto pericoloso ahahah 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 caronna mia basta soleee mamma mia mi lacrimano gli occhi e anche quando ho perso la verginità anale ho pianto così tanto sto scherzando ahahah c'ho nico pandetta nel casco facciamo il garello con la mattina 50 sei pronto a perdere? ahahah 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 c'ho la mutanda azzeccata in culo c'ho ahahah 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 ma ora se lo mangio quel cioccolatino lo vende secondo te? secondo me lo vende lo vende? ahahah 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 ah dai signora però che palle hai detto vinciniamo un nezzo che è parente a te c'è? ah hai la musica nell'orecchio dimmi hai detto vinciniamo un nezzo che è parente a te ahahah ahahah porco di... ma possibile mai che ogni cozzo vlog deve essere io che bestemmio perchè la strada fa schifo? ma manna mannaccio mannaccio sta c*** di Napolo hanno fa una lambo sti zengere una lambo hanno fa